Dumela ya nkgono. Dumela ntate. O nkgono ma? Nkgono Matumane Tiki. Ke haile ha maphosa. Jwale ha o le Matumane o le Nthethe le mabitso a ba Kgwakgwa le Batautse wena o ba? O le Kgwakgwa kapa o nyetswe ke Makgwakgwa? Nna ke Motaung, ke nyetswe ke Makgwakgwa. Nkgono ba mpolella gore dilemo di ngata-ngata ebe o sa hopola na di kae? O na o sa hopola dilemo tsa hao? Ka di-pipe tsa kgwedi ya June. Ka di-pipe tsa June. E ne le ha ke etsa lekgolo. E ne le ha o etsa lekgolo. O motho a ileng a nyalwa? Hantle ho feta. Ka nyalwa hantle. Ba sabisa bohadi ba ka hantle. Ba bangata bohadi ba ka mokgwa o nepahetseng. Ka dula ha monate. Bana ba bakae? Ntate. Bana ba bile ba kae? Ntate. Bana ba bile ba kae? Bana ba ka ba ile ba tshelela ka pila ka Dakola ba 7. Fela hona tjena ha ona le ya mo ba tsamaye kaofela. Ba patuwe ko wena ke sa go ba o ba patuwe kin. She ditlolo tsona ntse di le teng di ditlolwana. Ke tsona ditlolwana tsena. Le sentse ke phela ka tsona. O ka wa ke Sebokeng mo nkgono no tshwanela ebe o ituletse ya kwa phomotse. Ke itse phela Sebokeng mona ke hanga ka bona ntate baka di talent ntate yo phela ke phela. Ho ba Ke be ke ba ke khatla ke tshebetso ya bona. Ke holetse go bona mona ho ntate Mokgetle. Ha ke qala ho kena ho ntate Mokgetle ka dilemo tse ngata ka bo 17 le sentse le kgale ke ditshotleho tsa 70 di ile tsa o etsa wang wena? Tlohela ntate ba jamang hlapa. Wena wa shapo? Mohatsa hao? O na le Gauteng. Jwale nna ka hlabua mona hae. Ebile ke sebisa lemo. Nkgono ho lekane. O kgutla o ya ka Sebokeng yena. Ntate. Ke o le njane he o kgutlele ka Sebokeng nkgono Matumane? Nkgono ke a leboha. Jwale ke kgathetse ha ke rate ho dula ho ha ka ba bona fela ba nkgutlisetsa hae. O tla ba bona nkgono, ba tla tla ho wena o tla ba bona. Ke a leboha ntate.